Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Куыст цӕуы зӕххы фӕдыл закъонад фӕхуыздӕр кӕныныл. Уый тыххӕй юстицийы министр радзырдта йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы уӕнгтӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. Цалцӕг ӕрцыд Ленингоры районы Уӕллаг Болы хъӕумӕ нуазыны доны хӕтӕл. Закъонад фӕхуыздӕр кӕнын зӕххы фарст ӕмӕ политикон партиты темӕтыл дзырд цыд юстицийы министр Гаглойты Олегы пресс-конференцийы. Уымӕй уӕлдай ма журналисттӕ цы фарстытӕ цымыдис кодтой, уыдон фӕдыл у нӕ исӕн къорд ӕрмӕг. Юстицийы министр Гаглойты Олегы хайадистӕй пресс-конференцийы уыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст цӕуы закъонад фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Уӕлдайдӕр та ӕмбӕстагон кодексы раздӕр цы рӕдыдтытӕ уагъд ӕрцыд, уыдон рараст кӕнын ӕмӕ ма барадон нормӕтӕ ӕмбӕлон ногмӕ ӕркӕныныл. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, активон куыст цӕуы зӕххы фӕдыл закъоныл бакусыныл. Ныры онг Хуссар Ирыстоны зӕххы фӕдыл закъон кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн пайда кодтам Уӕрӕсейы закъонӕй. Фӕлӕ уӕрӕсейаг закъон арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд исады бындурыл. Махмӕ Хуссар Ирыстоны та зӕхх у паддзахады. Журналистты ма цымыдис кодта политикон партиты фӕдыл фарст. Цӕвиттон нӕм цы партитӕ ис, уыдонӕй искӕцы ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн, кӕнӕ ног партитӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ӕви нӕ, уый фӕдыл. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, авд политикон партийӕ ӕхгӕд ӕрцыд иу, цыппар та дзы ис рӕзты фӕндагыл. За последние полгода было ликвидировано одно политическое объединение, это партия Родина. Они, к сожалению, не участвовали, как это предусмотрено законом, действующим в последних выборах. По нашему действующему законодательству партия обязана раз в каждые 5 лет как минимум в одном избирательном процессе поучаствовать. Закон требует, чтобы мы его ликвидировали, что мы и сделали. Он нас понял, он сейчас, он нас тогда же устно уведомил и сейчас занимается тем, что собирается создать новую партию. Что касается новых политических партий, на текущий момент у нас четыре оргкомитета, которые обратились, но пока никто из них документы не подал на регистрацию. Мы ждем. Юстицийы министр Гаглойты Олег радзырдта паддзахадон службӕйы фӕдыл закъоны ӕмӕ басгӕрстыты рӕстӕджы чи рабӕрӕг, уыцы хъӕндзинӕдты фӕдыл. Между Южной Осетией и Российской Федерацией было заключено соглашение о софинансировании денежного содержания государственных гражданских служащих. Так вот, это соглашение содержит в себе определенные условия софинансирования. К большому сожалению, югоосетинская сторона не соблюдала. В первую очередь, это и подготовка соответствующей нормативно-правовой базы. К сожалению, мы вовремя эту работу не довели до конца. У нас большое количество государственных служащих, и нужно оптимизировать и привести какие-то стандарты наше, количество наших государственных служащих. К сожалению, ни один из этих вопросов не нашел своего решения вовремя, были проблемы. Мы сейчас ведем работу, что касается нормативки, то мы ее полностью уже приняли. Нормативно-правовая база практически на 100% сформирована. Ну и дальше мы уже готовим поправки в законодательство, чтобы учесть в том числе те недочеты, которые выявлены были ими. Пресс-конференцийы юстицийы министр банысан кодта, зӕгъгӕ, Росреестр Хуссар Ирыстоны юстицийы министрадӕн кӕны алыварсон ӕххуыс. Декабры мӕйы сӕ зӕрды ис бадзырд бафыссын. Уый фӕлгӕтты Росреестримӕ ӕмгуысткӕнынады ӕмӕ райрӕзты фӕдыл уагъд цӕудзӕн иумиаг мадзӕлттӕ. Дорожная карта по сотрудничеству между Югосреестром и Росреестром. Мы работаем, мы буквально в середине следующего месяца планируем поехать в Москву, подписать, наконец, нашу дорожную карту. В рамках этой дорожной карты планируется большая работа. Мы очень благодарны и руководству, и коллективу Росреестра. Они оказывают нам, и, в первую очередь, методологическую помощь. Мы им очень благодарны. Они нас консультируют по широкому спектру вопросов. Большая работа ожидается, и мы опять рассчитываем на их помощь. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр фарстаты фӕдыл дзырд цыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-конференцийы. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕйы стӕм адӕймаг разындзӕн, ӕрдз зонӕг Габайты Владимиры чи нӕ зоны. Владимир 10 азӕй фылдӕр нӕ телекӕсджыты зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы зайӕгхал ӕмӕ сырдтимӕ. Фӕлӕ ныр, хъыгагӕн, ног алӕвӕрдтӕ ист нал цӕудзысты. Нӕ уарзон коллегӕ ацыд йӕ куыстӕй. Алӕвӕрд «Путешествие по родному краю»-йы уадзӕг Габайты Владимир ацыд пенсийы. Уый дзӕвгар азты фӕкуыста паддзахадон телеуынынады. Телекӕсджыты зӕрдӕмӕ ссардта арф фӕндаг ӕмӕ йӕм ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы къухдариуӕгады номӕй Габайты Владимирӕн бузныджы фыстӕг радта авторон алӕвӕрдты редактор Гаглойты Алла. Владимир Николаевич, я хочу вам выразить признательность от имени нашего коллектива и всего руководства телерадиокомпании «Ир» за ваш многолетний 13 лет. плодотворный труд в нашей компании. Вы для всех нас являетесь ярким примером высокого профессионализма, оптимизма и трудоголика. Дядя Вова, афтӕ хуыдтой телеуынынады кусджытӕ сӕ хистӕр коллегӕйы. Хӕларзӕрдӕ, хъӕлдзӕг ӕмӕ иудадзыгдӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ ӕмкусӕджы. Йӕ кармӕ нӕкӕсгӕ уый цымыдисон ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кодта республикӕйы иууыл дӕрддзӕфдӕр районты. Профессимӕ гӕсгӕ биолог, курдиатджын амонӕг, арӕхстджынӕй пайда кодта йӕ профессионалон зонындзинӕдтӕй йӕ уарзон хъуыддаджы. Я как казах на лошади езжу и говорю, что вижу, то и говорю. Да. А сценарий кто вам пишет? Какой сценарий мне пишет? Вот. Вот как можно написать сценарий? Я говорю, я иду по дороге, вдруг там паучок выскочит или жучок, или вообще еще кто-то. Я же по сценарию не могу знать, что сегодня я встречу там лису или бегемот или там еще кого-то. Фӕстаг рӕстӕджы Габайты Владимирӕн йе нӕниздзинад фадат нӕ дӕтты йӕ уарзон куыст кӕнынӕн. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта куыстӕй ацӕуын. Алӕвӕрд «Путешествие по родному краю» хъуамӕ ӕхгӕд ма рцӕуа, зӕгъы Габайты Владимир. Фӕлӕ ахӕм хорз дӕсны ӕмӕ курдиатджын амонӕг ссарын ӕнцон нӕу. Фӕлӕ куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр йӕ уырны, йӕ хъуыддаг адарддӕргонд кӕй ӕрцӕудзӕн. Она мне нравилась, работа. И сейчас еще продолжает нравиться. И мне будет очень обидно, если она исчезнет. Она не должна пропасть. Она не будет повторением такого же, как это. Она такая же будет. Йӕ куысты рӕстӕджы Габайты Владимир стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны ӕрдз сахуыр кӕныны хъуыддагмӕ. Адӕмӕн ӕвдыста ӕмӕ амыдта райгуырӕн къуымы цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойты дунеимӕ. Райзӕрдӕйӕ мысыд йӕ куысты хабӕрттӕ. Уал азы дӕргъы бирӕ хабӕрттӕ ӕрцыд, фӕлӕ Габайты Владимир ӕрдзуры ӕрмӕстдӕр хорз ӕмӕ худӕг хабӕртты фӕдыл. Надо удивить вначале, заманить. Надо думать, что делать, чтобы с первого раза с крючка не сошла публика. Значит, первый этот снимал Заура, потом мы с ним поехали. Даже мертвый А потом уже пошло, уже мы тихо-тихо их заманили и начали смотреть. Габайты Владимиры алӕвӕрдтӕн стыр аргъ кодтой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ. Уый йӕ алӕвӕрдтимӕ хайад иста хицӕн фестивальты ӕмӕ конкурсты ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд дзӕвгар хорзӕхтӕй. Габайты Владимиры ныфс ис, йе нӕниздзинад кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ та ногӕй йӕ бон кӕй суыдзӕн телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдӕтӕ йӕ ног цымыдисон алӕвӕрдтӕй срухс кӕнын. Тыбылты Эльвира, Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Цхинвалы 10 уынджы арӕзтад. Уыдоны хсӕн ис Хъуылаты Созырыхъойы уынг дӕр. Уым куыстытӕ цы мвӕзадыл сты, уый бӕрӕг кодта Чертхъоты Регинӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цы уынгтӕ цӕуы, уыдонӕй фӕстагыл арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Хъуылаты Созырыхъойы уынг у иууыл проблемондӕр уынгтӕй сӕ иу. Зӕххы бын коммуникацитӕ раивынӕн дӕр бахъуыд цалдӕр мӕйы. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕн ӕрмӕстдӕр октябры мӕйы бантыст сӕ куыстмӕ ӕрывналын. Ныр кусджытӕ уынгыл ӕвӕрынц асфальты фыццаг фӕлтӕр. Ацы фадыджы куыстытӕ кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы техникӕ. Октябры йӕ байдыдтам, октябры. Мӕ хӕдзӕртты сӕ расположение дӕр куыд уынг дӕлӕмӕ уымӕ, дӕлӕмӕ уӕлӕмӕ сыди. Мӕ уый тыххӕй нын уыди проблемӕтӕ, тынг проблемӕтӕ. Стӕй нӕ моменты къӕвдатӕ дӕр ӕййӕфтой, къӕвдатӕ. Мӕ нын тынг зын уыди аразын. Фӕлӕ ӕхсӕв фӕрсы, кусджыты фӕрсы, алцыдӕр. Бацӕттӕ кодтам вовремя в срок ӕмӕ абон асфальт кӕнӕм. Уынгыл ма арӕзт ӕрцыд, йӕ дӕргъ 130 метры кӕмӕн у, ахӕм быцӕугонд сис дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы генералон директор Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ахъаз фӕуыдзӕн цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Проблемӕ уыди, уӕлӕ йӕ тӕккӕ уӕхуыдтӕг фенджыстут. Иу хӕдзӕрттӕ иу частуалийӕ баззади, мӕ фӕндаг дыууӕ дихы ацыди мӕ джейс. Сыджытмӕ сӕмӕй хӕдзӕрттӕ дӕлӕмӕ ма ма куы угроза. Уый тыххӕй подпорный стена сарӕзтам мӕ цынӕй сарӕзтам бетонӕй. По проекту уыди фундаментный блоктӕ, фӕлӕ уыдон систам, мӕджы сарӕзтам бетонӕй подпорный стена. Ивд ӕрцыдысты къӕвдадоны лӕдӕрсӕнтӕ дӕр. Уыдон тыххӕй зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой цӕрджытӕ. Ныр проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Зын проблемӕ уыди. Сӕ ливневка сӕрӕнбонты цам затапливат кодта дон. Мӕ ливневка дӕр садикӕн йӕ уӕллаг фарс тауагътам. Мӕ уӕлӕ никоз ну, дӕлӕ отчестам никозырдӕм уыцы дон дӕр. Кӕд сыхӕгтӕ исчи кӕсӕддӕр, фыццагдӕр сӕ курӕг дӕн, цӕмӕй мусорӕй куы кӕна, уӕд ӕй сыгъдӕг кӕной лотоктӕ рагацау. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цы уынгтӕ цӕуынц, уыдоныл ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдӕй раздӕр. 10 уынгыл ӕвӕрд ӕрцыд асфальты дыккаг фӕлтӕр дӕр. Сӕвӕрдтой сыл рухсытӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ дӕр. Четхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Цалцӕг ӕрцыд Ленингоры районы Уӕллаг Болы хъӕумӕ цы нуазыны доны хӕтӕл цыд, уый. Дӕргъвӕтин рӕстӕг зӕххы бынты кӕй цыд, уымӕ гӕсгӕ бирӕ рӕтты бамбыд ӕмӕ хъарын райдыдта алы рӕтты. Уый аххосӕй цӕрджытӕ ййӕфтой доны хъуагдзинад. Ныр проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Ленингоры районы Уӕллаг Болы хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ хӕттыты хъаст кодтой, нуазыны дон сӕм къуыхцытӕй кӕй цӕуы ӕмӕ хъӕуы астӕу цы иунӕг грант ис, уым та дон зыр-зыргӕнгӕ кӕй фӕцӕуы, уый фӕдыл. Йӕ аххосаг уыд, доны хӕтӕл кӕй базӕронд ӕмӕ бирӕ рӕтты зӕххы бынты кӕй хъуызыд. Йе сцалцӕг кӕныны фӕдыл хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацимӕ ӕмӕ доны хӕтӕлыл хъӕндзинӕдтӕ аиварс кодтой. Полностью поменяли всю линию 800 метров. Диаметр тоже увеличили 50 миллиметров. И сейчас у них бесперебойно постоянно идет вода. Цалцӕггонд ма рцыд хъӕуы сӕрмӕ цы донӕмбырдгӕнӕн ис, уый дӕр. Аварион уавӕры кӕй уыд, уый аххосагӕй иу дон акалд йӕ былтӕй. Ныр арӕзтадон куыстыты фӕстӕ донӕн йӕ тых бӕрӕг фӕтынгдӕр уыдзӕн. Рельеф не позволяет нам установить более одного крана в селе. Село разделено на две части. Это верхняя часть. Здесь несколько лет была проблема с питьевой водой именно. С технической водой у них более-менее нормально. Нуазыны доны хӕтӕл сцалцӕг кӕныны фӕдыл куыстытӕ ма ацӕугӕ азы бакодтой Дӕллаг Болы хъӕуы дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн 28 ноябры райдыдта Цыппурсы стыр мархо. Уый у иууыл стырдӕр мархо азы мидӕг. Цыппурсы мархо фӕзынд чырыстон дины райдианы. Цыппурсы мархо чырыстон диныл хӕст адӕмы цӕттӕ кӕны иууыл рӕсугъддӕр бӕрӕгбон Чырыстийы райгуырды бонмӕ. Ацы рӕстӕджы дингӕнджытӕ нӕ фӕхӕрынц фыдызгъӕл, урсаг, ӕрмӕстдӕр мархойы хӕринӕгтӕ. Один из внешних и ярких признаков поста – это себя, значит, ограничиваем в каких-то физических проявлениях жизни, то есть в еде мы, например, ограничиваем себя, ну, я так скажу, во вкусной еде, вкусной пище, да. И это определенные продукты, которые мы из смирения перед Богом, из любви к Нему себя ограничиваем. Цыппурсы мархойы истори баст у чырыстон дины райдианыл. Цыппурсы мархо кӕд иууыл карздӕр нӕу, уӕддӕр ахӕссы фылдӕр рӕстӕг, банысан кодтой сауджынтӕ. Ацы рӕстӕг у фылдӕр кувыны ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ аразыны рӕстӕг. У каждого поста есть своя определенная специфика. В принципе, это пост, это время более углубленной молитвы, более внимательного отношения к себе, исправления своих каких-то ошибок или же каких-то негативных привычек, или же исправление грехов, исповедь и так далее. Мархо фӕвӕййы 6 ӕмӕ 7 январмӕ ӕхсӕвы арвыл фыццаг стъалы куы фӕзыны, уӕд. Уый рагзаманты фӕндаг бацамыдта чысыл Иисусы райгуырды бынатмӕ, ӕмӕ чырыстон диныл хӕст адӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ сӕмбӕлынц Чырыстийы райгуырды рухс бӕрӕгбоныл. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Аивадуарзджытӕн йӕ музыкалон программӕ равдыста адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд». Коллектив бацӕттӕ кодта ног номертӕ дӕр. Концерты ма хайад райстой бынӕттон эстрадӕйы стъалытӕ. Мы рады приветствовать вас на концерте Государственного оркестра народных инструментов «Айзалд». Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд-ы» концерт. Ансамблы аивадон къухдарӕггӕнӕг у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, культурӕйы къабазы сгуыхт архайӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Уалыты Нинӕ. Оркестр йӕ репертуарӕй сӕххӕст кодта дыууын номыры онг. Уыдон нымӕцы ног музыкалон номыртӕ дӕр. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд» арӕзт ӕрцыд 1996 азы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимуры хъӕппӕрисӕй. 2017 азы ансамбль «Айзӕлд» ссис ӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль-конкурс «Музыкӕйы территори ӕнӕ арӕнтӕ-йы уӕлахиздзау. Уыцы аз ма президенты барамындмӕ гӕсгӕ, национ музыкӕйы райрӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕныны, афтӕ ма ирон адӕмы монон размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ аивады фадыджы стыр ӕнтыстыты тыххӕй оркестрӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон оркестры статус. Концерты ма хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт, композитор Плиты Мурат, аккомпаниатор Гӕбӕраты Афанасий, ирон историон зарӕджы паддзахадон хоры коллектив, Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты хор, йӕ аивадон къухдарӕггӕнӕг Къӕбысты Сӕрмӕт ӕмӕ дирижер Гаглойты Варлам. Концерт бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ министрады хъӕппӕрисӕй артисттӕн кӕй бахуыдтой ног концертон уӕлӕдарӕс. Сӕ автор у модельер Дудайты Лейла. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.